Rwyf am ddangos ffordd arall o adio. Felly, os ydyn ni'n adio rhif 2 digid i rhif 2 digid arall. Ar enghraifft 23 adio 45. Yn gyntaf, dwi'n wedi edrych ar y 23. Ac yna ei dosrannu, dwi'n gweud bod yn 20 adio 3, lle gwerth y digidau. Wedyn o dan yr un yna, dwi'n wedi edrych ar y rhif 45, sy'n dosrannu 40 adio 5. Nawr, os ydw i'n adio'r rhain gyda'i gilydd wedyn, dwi'n mynd i ddechrau gyda'r unedau, lle 3 adio 5 yn gwneud 8, ac yna faint o degau 20 adio 40 yn 60, lle'r ateb yw 68. Nawr, mae'r rhain yn gweithio hefyd gyda rhifau mwy, so i ddangos enghraifft i chi nawr. Felly, os ni edrych tro hyn ar y rhif 74 adio 42. Rwy'n ni edrych ar y rhif cyntaf, lle 70 adio 4 yw'r gwerth y digidau, ac yna yn fan hyn, 40 adio 2. Rwy'n ni ddechrau adio gyda'r unedau, lle mae 4 adio 2 yn gwneud 6. Yna yn y degau, gen i 70 adio 40 sy'n rhoi 110. Mae 110 adio 6 yn gwneud 116. Mae hwn yn un ffordd gallwch chi fynd ati i drio datrys eich problemau. Fyddwn ni wedi rhoi i chi ar y files. Diolch.